Уый изӕр хорз нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ. Фӕззӕг дӕр нӕм не ргом раздӕхта, хӕстӕгдӕр суткӕй дӕргъы уал уарзын. Райсомӕй куыстмӕ куы рацӕйцыдтӕн, уӕдӕй бамбӕрстон, сӕрдыгон хъарм бонтӕ кӕй мысын, уый. Цӕй, ницы кӕны. Сӕйрагдӕр у, нӕ студийы боныхъӕд йӕхи куыд ӕвдисы, уый. Ныхас уын дӕттын, у рӕстӕг дзӕгъӕлы кӕй нӕ арвитдзыстут ацы сахат, уый. Райдыдтам уӕдӕ. Нӕ республикӕйы цӕттӕдзинад хъармгӕнӕн сезонмӕ ныридӕгӕн цавӕр уавӕр ис? Куыстытӕ сӕ тӕмӕн сты ӕви фӕвӕййынц? Ӕрӕджы нӕ телеканал Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй уал Дзӕуджыхъӕуы хъармгӕнӕнтӕ ӕмткӕй уазалтӕм цӕттӕ сты. Фӕлӕ цы уавӕры сты районты та, уыцы хъуыддаджы бӕлвырд ӕнтыстдзинӕдтӕ ис Алагиры районмӕ. Ӕмӕ ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Уӕдӕ хъармгӕнӕн рӕстӕгыл дзурӕм Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министры хӕдивӕг Хадыхъаты Алан ӕмӕ Алагиры районы администрацийы инженерон бастдзинады хайады разамонӕг Дудиаты Барисимӕ. Уый изӕр хорз. Изӕр хорз. Стыр бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат ацы изӕр, уый, ӕмӕ ныртӕккӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕй бафиппайдтаиккой. Иууылдӕр дзурӕм мӕнӕ хъармгӕнӕн сезоныл, уӕдӕ куыд вӕййы, афтӕ алы аз дӕр адӕм тыхсынц, уӕлдайдӕр мӕнӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты чи цӕры, ӕмӕ хорзӕхӕй кӕд гӕнӕн ис, уӕд райдайӕм ахӕм хуымӕтӕг, фӕлӕ бӕлвырд фарстӕй. Цӕттӕ стӕм ныртӕккӕ зымӕгмӕ? Фыццагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын хъӕуы, цавӕр нормативон документытӕм гӕсгӕ хъуамӕ бацӕттӕ кодтаиккам нӕхи. Ног сезонмӕ фыццагдӕр уый федералон закон о теплоснабжении кӕй хонӕм. Дыккаг та уый та уыди федералон министрад энергетикӕйы Уӕрӕсейы чи, уый приказ рауагъта 103 зӕгъгӕ, о подготовке к зиме тоже. Ӕртыккаг та уже нӕхи бардзырд нӕ хицауады сӕрдар Дзанайты Барис бафыста ӕмӕ йӕм сӕрмагондӕй ист фыст куыд, куыд ӕмӕ кӕмӕн хъӕуы, цы куыстытӕ бакӕнын хъӕуы, цалцӕггӕнӕгӕй цал ӕхца хардз бакӕной цалцӕг куыстытӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ муниципалон районтӕ скодтой къамистӕ. Мӕздӕг уа, Алагир уа, Дзӕуджыхъӕу уа, алы муниципалон район сывзӕрстой уым къамистӕ ӕмӕ уыцы къамистӕм хъуамӕ бацӕттӕ кодтаиккой распоряжени бардзырдтытӕ. Ӕмӕ уыцы къамисы дӕр хъуамӕ бацыдаид Ростех, федералон службӕ Ростехнадзорӕй чи, уыдонӕй дӕр представитель ома. Уыдонӕн бар ис Уӕрӕсейы ӕмӕ уыдон хъуамӕ фыццаг дыууӕ къамисы нӕ, фӕлӕ ӕртыккаг къамис муниципалон образовани кӕй хонӕм, уыдонӕн хъуамӕ фӕстагмӕ радтой паспорт готовности кӕй хонӕм, хъуамӕ Ростехнадзор радта. Фӕлӕ фыццагдӕр къамисмӕ нӕ муниципалон образованитӕ чи кӕнынц, фыццагдӕр хъуамӕ бакастаиккой, куыд рӕвдз кӕнынц, мӕнӕ домоуправленитӕ, ТСЖ, управляющий компанитӕ кӕй хонӕм, многоквартира, МКД, многоквартирный хӕдзӕрттӕ, бирӕ фатертӕ кӕм ис. Уыдон куыд рӕвдз кодтой сӕхи зымӕгонмӕ, ӕмӕ уыцы хаймӕ хауы, мах кӕй хонӕм, жилищный инспекци чи у, Уыдон раттынц лицензи домоуправленитӕн, ТСЖ-тӕн ӕмӕ сӕм дарддӕр кӕсынц, куыд рӕвдз кӕнынц, цалцӕг куыд кӕнынц сӕ хӕдзӕрттӕ уыдонмӕ. Ӕмӕ сӕ срок чи у паспорттӕ кӕд хъуамӕ райсой, уже рацыди. Уый уыди фыццӕгӕм октябрмӕ. Ӕмӕ фыццагдӕр зӕгъын хъӕуы мӕ нӕ многоквартирный хӕдзӕрттӕ чи сты, уыдон уже цӕттӕ сты, фӕлӕ ма дзы цыдӕр лыстӕг хабӕрттӕ ма дзы баззади кӕнӕм. Дарддӕр та уыдзӕн уже фыццӕгӕм ноябрмӕ бацӕттӕ кӕнӕм мах мӕнӕ кӕй хонӕм теплоснабжающие организацитӕ. Ӕмӕ теплосетевой организацитӕ. Уыдон хъуамӕ бацӕттӕ кӕнӕм фыццӕгӕм ноябрмӕ. И фӕстӕ та 15-15 ноябрмӕ хъуамӕ уже бацӕттӕ кӕной уже муниципалон районтӕ ӕнӕхъӕнӕй. Ма се ппӕт къамистӕ уже куы скӕной актыты ӕмӕ паспорттӕ куы райсой, уӕд уже. Мах Уӕрӕсемӕ бадзурдзыстӕм, ома нӕ республикӕ чи уже цӕттӕ стӕм. Ӕмӕ дӕ фарстамӕ гӕсгӕ зӕгъын, ӕртӕккӕ сӕрмагондӕй абон мӕм уже отчет ӕрбаппӕрстой нӕ иуылдӕр районтӕ, нӕ котельнитӕ чи сты, цӕттӕ сты уже 100%-мӕ. Мӕ ма дзы хъӕуы зӕгъын, тынг бирӕ куыст бакодтой. Нӕ кусджытӕ бацалцӕг кодтой хъармгӕнӕн акты, хӕтӕлтӕ, хъармдон кӕм фӕцӕуы, уыцы хӕтӕлтӕ. Ӕмӕ ма, кӕй зӕгъын хъӕуы, фарон дӕр ӕндӕр азтӕтты Иу 5 азы размӕ уыди ахӕм хабар, ӕмӕ аваритӕ нӕм бирӕ уыди. То есть нӕ трубатӕ хӕтӕлтӕ куы аскъуыдтой, уӕд-иу суткӕгай хъарм дон нӕ цыди, цалынмӕ цалцӕг кодтаиккой. Фӕлӕ ӕртӕккӕ технологитӕ аивтой. Уӕхӕдӕг ӕй уынут, цавӕр хӕтӕлтӕ ӕртӕккӕ ӕвӕрынц полиэтиленӕй, полипластикӕй, стӕй ма изоляци чи у, теплоизоляци чи у, уый мӕнӕ монтажный пенӕй куыд вӕййы, афтӕ и фӕстӕ та полипропиленӕй. Ӕмӕ сӕ срок службы кӕй сӕ куыст ахӕццӕ вӕййы 25-20 азӕй фылдӕр. Дӕсмӕ ссӕдзӕй фылдӕр сӕ эксплуатаци. Бамбӕрстам, бахатыр кӕуӕд, мӕнӕ ныхас раттӕм нӕ иннӕ уазӕгӕн дӕр. Ӕмӕ хорз уайд, ныртӕккӕ Алагиры кой дӕр куы скӕнӕм, уӕд. Радзур ма нын, дӕ хорзӕхӕй, уым та хъуыддӕгтӕ куыд цӕуынц, цы ногдзинӕдтӕ дзы ис, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цавӕр ивддзинӕдтӕ дзы ӕрцыдис? Изӕр хорз иу хатт ма. Мах Алагиры бацархайдтам, районы дӕр бацархайдтам Журфегдон. Уыдон раздӕр фӕуазал кӕны хохбӕсты. Журфегдон же нын нӕ котельнитӕ цӕттӕ сты. Знон скодтам, дон донӕй байдзаг кодтам же хӕтӕлтӕ дӕр, котельнитӕ дӕр фегдоны. Федтам, ркастыстӕм, алцыдӕр хорз у. Райсом кӕндзыстӕм Журы уыцы куыст. Уым дӕр хъуамӕ алцыдӕр хорз уа. Куыддӕр фӕуазӕлттӕ кӕна, тынгдӕр дӕр уже кӕны, уазал кӕны, фӕлӕ куыддӕр фӕтынгдӕр уазал кӕна, афтӕ уже цӕттӕ стӕм уже мӕжурфегдон хъарм раттынмӕ. Алагир дӕр архайынц ныртӕккӕ нын тынг фарон гӕххӕттӕ балӕвӕрдтам Мӕскуыйы иу федерал фонд развития территории, зӕгъгӕ, ахӕм ис фонд. Уырдӕм балӕвӕрдтам Алагиры котельницӕ тынг цалцӕг кӕнинаг сты, уже 15 азӕй фылдӕр сӕм внӕлд нӕ уыдис. Ӕмӕ сыл мне ӕрбацархайын хъӕуы, мӕнӕн хца ныфсытӕ бавӕрдтой, хца нын же скодтой. Мне подрядной организациимӕ договор скодтам, ӕмӕ уже архайын райдыдта, проект кӕнын райдыдта. Сабыргай сӕ цӕттӕ кӕндзӕнис, фӕлӕ уыдон же уыцы 15 котельни скӕнын хъӕудзӕнис азы ӕрдӕгмӕ. Мусулман архайдзыстӕм, фӕлӕ уал уӕддӕр зӕронд котельнитӕ кӕцытӕ сты ӕртӕккӕ Алагиры, кӕцытӕ уӕладзыгон хӕдзӕртты чи хъарм дӕттынц, уыдон уӕддӕр бацалцӕг кодтой нӕ кусджытӕ. Мӕ цӕттӕ сты дон дӕр, сӕ фылдӕр же цӕттӕ сты. Мӕнӕ котельниты кой скодтат, ӕмӕ махӕн не сфӕлдыстадон къорд бацӕттӕ кодта ӕрмӕг. Мӕ хорз уаид, нӕ режиссертӕ куы нӕ равдисиккат, ме нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, стӕй мӕнӕ нӕ уазджытӕ дӕр феной, уӕ хорзӕхӕй. Хъарм алы хӕдзармӕ дӕр. Нӕ республикӕйы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц хъармгӕнӕн афонмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ, куыд районты, афтӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Ныридӕгӕн уал дзӕуджыхъӕуккаг специалисттӕ уазӕлттӕн бацӕттӕ кодтой ӕппӕт 105 хъармгӕнӕн пункты дӕр. Дзӕуджыхъӕу Кутузовы уынджы хъармгӕнӕны сӕвӕрдтой ног донцъирӕн, баивтой хӕтӕлтӕ куыд мидӕгӕй, афтӕ уынджы дӕр. Ацы котельни кусы рагӕй, фӕлӕ дзы уыдис зӕронд котелтӕ ӕмӕ фӕкуыстой тынг бирӕ ӕмӕ сӕ тых нал уыди ӕмӕ нӕ районы цӕрджытӕ хъаст кодтой, кӕм-иу тӕвд нӕ уыди, куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕм тӕвддон нӕ уыди. Ӕмӕ 2021 аз котелтӕ ивд ӕрцыдысты. Дыууӕ котелы сӕвӕрдтам, значит, цыппар Мегаватты, дыууӕ котел та ӕртӕ мегаватты. Дыууӕ котелы скусын кӕнӕм зымӕг, сӕрдыгон, цӕмӕй тӕвддонӕй тыххӕй иу котел, зымӕгон дыууӕ котелы, ма ма нӕм дыууӕ котел та ис резервы. Ныртӕккӕ хъармгӕнӕн кусы иттӕг хорз. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ног кусӕнгӕрзтӕ сты ӕнцон архайд, систы бирӕ ӕдасдӕр. Разы сты районы цӕрджытӕ дӕр. Афойнадыл вӕййы отопление. Хӕдзары хъарм вӕййы. Махмӕ батарейы нӕхимӕ батъыссӕм ӕмӕ скусы. Кӕфты мӕйы йӕ раттынц тынг хорз. О, афойнадыл раттынц, куыддӕр сезон ӕрбахӕццӕ вӕййы, афтӕ. Уазӕлттӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц нӕ республикӕйы районтӕ дӕр. Фыццаградон куыстытӕй иу чи нал бӕззы, уыцы хӕтӕлтӕ ӕмӕ хъармгӕнӕнтӕ баивын. Специалисттӕ архайынц, цы аипдзинӕдтӕ ма дзы ис, уыдон цыбыр рӕстӕгмӕ аиуварс кӕныныл. Уымӕй уӕлдай бӕстон цӕстдард цӕуы хъармгӕнӕнты куыстмӕ дӕр. Сӕ фылдӕр сты модернизацигонд ӕмӕ кусынц автоматикон ӕгъдауӕй. Ацы куыстытӕ куы фӕуой, уӕд та специалисттӕ бавналдзысты объекты ӕддаг бакаст саив кӕныныл. Хӕдзӕрттӕм хъарм кӕд ратдзысты, уый бӕлвырд бӕрӕг нӕма у. Уыцы хъуыддаг аразгӕ у боныхъӕдӕй. Фӕлӕ домӕнтӕм гӕсгӕ фондз суткӕйы дӕргъы уӕлдӕфы температурӕ аст градусӕй ныллӕгдӕр куы уа, уӕд. Ӕлборты Алисӕ, Гаглойты Артур сӕрмагондӕй изӕррадӕн. Ӕрмӕг бузныг не сфӕлдыстадон къордӕн ӕмӕ адӕмӕй сӕ фылдӕр дзурынц, зӕгъгӕ, ома нӕ тыхсынц, нӕ зонынц ӕй, фарон дӕр афойнадыл радтой. Ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй нӕ уацхӕссӕг дӕр мӕ бафиппайдта, аст градусмӕ куы рхӕццӕ уа, уӕд нӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй. Фондз боны аст градусӕй дӕлдӕр куы руадза уӕлдӕф, уӕд хъуамӕ уже мах тӕвд бадӕттӕм адӕмӕн. Фыццагдӕр мӕнӕ социалон объекттӕ кӕй хонӕм, рынчындон, скъолатӕм, детский садтӕм, фыццагдӕр уырдӕм хъуамӕ бадӕттӕм. Мы фарон дӕр афтӕ бакодтам, ӕндӕр аз дӕр афтӕ, гыццыл фӕуазалдӕр и мӕ сразу хъарм радтам уыд. Стӕй ма кӕд гӕнӕн и, уӕд ӕрмӕстдӕр мӕнӕ теплоэнергетикӕйы ӕрмӕстдӕр нӕ, фӕлӕ электрон тых дӕр. Уый дӕр тӕккӕ архайӕм мах не ппӕт дӕр. Power Россети Севкавказэнерго кӕй хоны, ӕмӕ Алания энергосеть нӕ ног гуп чи у, уый дӕр тӕккӕ тынг цӕттӕ кӕнынц дыууӕйы дӕр ӕмӕ трансформаторный подстанцитӕ дӕр, стӕй ма телыхъӕдтӕ дӕр тӕккӕ аразынц, цалцӕг кӕнынц ӕмӕ цӕттӕ кӕндзысты уыдон дӕр. Уӕдӕ Алагиры районы ма мӕнмӕ гӕсгӕ цавӕрдӕр хӕтӕлтӕ ӕви коммуникацитӕ ивд ӕрцыдысты, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ацы аз? О, фарон райдыдтой ивын федеральный программа «Чистая вода» уылты. Тынг архайынц уже сӕ фылдӕр первый этапӕн сӕ фылдӕр куысттӕ фесты, фӕвӕййынц уже. Иннӕ аз Хуыцауы фӕндӕй иннӕ этап райдайдзӕнис. Ӕмӕ дзы фылдӕр хӕтӕлтӕ ивд ӕрцӕудзысты доны хӕтӕлтӕ сты уӕд Уӕлладжыры комыздыгӕй дӕр садон, галон архайд цӕуын дӕр ивынц, ног хӕтӕлтӕ ӕвӕрынц донӕн. Уый фӕстӕ мызур, бурон дӕр кӕндзысты, зыды. Тынг бавнӕлдтой ацы тынг хорз фарст ӕртӕккӕ. Стӕй ма кӕй гӕнӕн и, кӕд гӕнӕн и, уӕд мӕнӕ арӕх чи фӕцӕуы, уӕлӕ Куырттаты комы, уый хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕхӕдӕг федтаиккой цал хӕтӕлтӕ, цӕйас хӕтӕлтӕ, диаметр 500, зӕгъгӕ, 300 диаметр суанг ласӕй чи цӕуы Магусарайӕ. Ӕмӕ дон афтӕ нӕ фӕдзурынц, Алагиры тӕккӕ дон нал фаг кӕны, особенно сӕрдыгон тетӕ ӕмӕ уыцы источниктӕй мах рауадздзыстӕм фаг куыд уа ӕрмӕстдӕр Алагирӕн ӕмӕ Алагирский районы дӕр, фӕлӕ дзы хай дӕр кӕндзыстӕм Ӕрдонмӕ. Афтӕ уыдзӕн. Ӕмӕ цавӕрдӕр зындзинӕдтӕ ӕййафӕм ныртӕккӕ? Алагиры кой куы кӕнӕм, уӕд Доны тыххӕй дон Ну, ӕртӕккӕ уал хорз у, фӕлӕ тынг мӕнӕ ӕвзӕрдӕр донимӕ вӕййы мӕнӕ сӕрдыгон. Мӕ хӕрзхъӕддзинад та бахатыр кӕй рӕстӕг Алагиры дон, зӕгъгӕ, нӕзын куы нӕ уыд. Афтӕ нӕ дзырдтой, уый кой дын кӕн, уый та фӕхуыздӕр хӕрзхъӕддзинад. Фӕхуыздӕр-иу сӕ фынддӕсӕм азы уыдис, уыцы адӕм куы Февзӕрста доны уӕд, фӕлӕ фӕстӕ схорз и дон, цӕттӕ конд у, алы къуыри дӕр, къуыри цалдӕр хатты дӕр вӕййы ӕмӕ отбортӕ скӕнынц, ӕмӕ сӕ лаборатори проверкӕ скӕны, уымӕ тынг каст ӕртӕккӕ. Уӕдӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсыстӕм нӕ хъармгӕнӕн сезон куы райдайа, уӕдмӕ иу хатт мӕ зӕгъӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ аст градусӕй къаддӕрмӕ куы рхиза, уӕд. Стыр бузныг абон ӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон нын у. Мӕ уды нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ, сымахимӕ та фембӕлдзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ ма ацы фӕуд дӕр ма уым ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бирӕ цымыдисаг ӕрмӕджытӕ. Уӕдӕ мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Астрономи ирон ӕвзагыл. Райсом, цыппӕрӕм октябры, Дзӕуджыхъӕуы космонавтикӕйы скъолайы байгом кӕндзысты ирон ӕвзаджы кълас. Ис ын ном дӕр, Бонвӕрнон. Ахуыр та кӕндзысты сӕрмагонд программӕ Дун-дунемӕ гӕсгӕ. Ацы проектыл космонавтикӕйы скъола бацархайдта Алайнаг гимназимӕ. Мӕ бон мах нӕ студиимӕ фӕхуыдтам сӕрмагондӕй Къомайты Русланы номыл космонавтикӕйы скъолайы директор Челдыты Зӕлинӕ. Де зӕр хорз, Зӕлинӕ. Де зӕр хорз, Аида. Зӕлинӕ, тынг ӕхсызгон ын у, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый. Зонӕм ӕй, арӕх нӕм ӕрбацӕуыс ӕмӕ уӕлдайдӕр нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ нӕ зӕгъӕм, уый дӕр ӕмӕ нӕм ӕрбацӕуыс ӕхсызгон хабӕрттимӕ, уый махӕн у уӕлдай ӕхсызгон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ хорз уаид, куы уал ныррадзурис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм ӕрдӕбон дӕр ма куы нӕма райдыдта эфир, уӕддӕр ӕй дзырдтам. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы хъуыддаг фыццаг хатт нӕ байгом и нӕ Ирыстоны. Абон сывӕллӕттимӕ цӕттӕ кодтам райсомы бонмӕ. Мӕ сын афтӕ зӕгъын. Сымах стут фыццӕгтӕ. Мӕнӕ Гагарин фыццаг куыд уыди, космосмӕ атахти. Сымах та ӕнӕхъӕн дунейы фыццаг къорд стут, фыццаг сывӕллӕттӕ, фыццаг адӕм, кӕцытӕ астрономи ахуыр кӕнынц ирон ӕвзагыл. Ахӕмтӕ нӕма уыди. Мӕ уымӕй у йӕ цымыдисдзинад. Ӕз фыццаг куы цӕттӕ кодтон мӕхи ӕрмӕгмӕ, уӕд мӕм афтӕ фӕкаст, ӕрмӕст ирон ӕвзаг ахуыр кӕндзысты, стӕй та уӕд ахъуыды кодтон, бӕлвырддӕр каст ӕмӕ фыст уыди астрономи. Уыцы ӕппӕт терминтӕ мӕ ныфс чи бахаста, цӕмӕй сӕ афтӕ ратӕлмац кӕна, бӕстонӕй сыл бакуса, раргом ма нын ӕй кӕн. Ис нӕм чингуытӕ дӕр нӕм ис, бирӕ не сты, фӕлӕ ссардтам ахӕм чиныг, ирон ӕвзагыл фыст чи у космонавтикӕ ӕмӕ астрономийы тыххӕй. Мӕ уый дӕр пайда кӕнӕм. Ис нӕм ахуыргӕнӕг, кӕцы рабочий программӕ сарӕзта астрономийы ирон ӕвзагыл Жанна Тегетаты. Ноджы ма йӕм мӕнӕ сывӕллӕттимӕ ирон ӕвзагы куыстыл дӕр исӕм ахӕм ӕрмӕджытӕ йӕм ис. Ӕмӕ йӕхӕдӕг сарӕзта программӕ ӕмӕ райдыдта сабыргай сывӕллӕтты уыцы программӕимӕ кусын. Ӕмӕ йын дзӕвгар дзӕбӕхӕн уайы. Йӕ ныфс куыд бахаста, ома сымах ын загъта, дӕхӕдӕг ӕй бацагуырдтай, ӕви кӕд мыййаг искуы фембӕлдыстут, мӕ уым ныхас уыди? Нӕхи кусӕг у. Нӕхи кусӕг у. Уыцы хъуыды та нӕм куыд фӕзынди? Уыцы хъуыды фӕзынди Руслан Владимировичмӕ. Дыууӕ азы размӕ мӕн мын афтӕ мӕ къухӕй мӕ райста ӕмӕ ацыдыстӕм Мӕдинӕмӕ Цӕрӕзонты Алайн Алайнаг гимназы директор бахатыр. Ӕмӕ Мӕдинӕ нӕ тынг дзӕбӕх Суазӕг нӕ кодта. Руслан Владимирович ын радзырдта йӕ зӕрдӕйы цыимӕ Мӕдинӕ тынг тынг дзӕбӕх ну йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, о, сразы мӕ йодер райдыдтам хъуыды кӕнын. Дзӕвгар рӕстӕг рацыдис, уыдис нын бирӕ ӕндӕр хабӕрттӕ, фӕлӕ ноддӕр рауади ацы хабармӕ тынг ӕхсызгон нын у. Райсом иууылдӕр уыдзыстӕм уыцы хабары, фендзыстӕм ӕй. Мӕ дарддӕр куыд уыдзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх уыдзӕн, рауайдзӕн. Уӕлдай райгӕ та ма уый у, ӕмӕ йӕхӕдӕг Къомайты Руслан кӕд ацы хъуыддагыл дзырдта, уӕд ӕй бынтон бӕстондӕр, стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хӕсӕвӕры адӕймагыл мен ӕнӕ сӕххӕстгӕнгӕ нӕй. Уый хъуамӕ нӕмӕнгӕй конд ӕрцӕуа, мӕн ӕмӕ йӕхи фӕндыди. Уӕдӕ ацы проект, афтӕ схонӕм, ну проект. Проект у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ хъуамӕ бамбарой, йӕ ахадындзинад та цӕй мидӕг ис, ома цӕмӕ хъӕуы астрономи ирон ӕвзагыл ахуыр кӕнын? Ирон ӕвзаг хъуамӕ ахуыр кӕнӕм алы алы хуызӕн дӕр. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ хӕдзары куыд дзурай, кӕнӕ адӕмы хсӕн куыд дзурай, нӕ фӕлӕ ма наукон ӕвзаг дӕр, космонавтикӕ, астрономия, уадз мӕ сывӕллӕттӕ зоной ирон ӕвзаг уыцырдыгӕй дӕр. Хъӕуы уӕдӕ нӕ хъӕуы, тынг цымыдис сӕм фӕкӕсы, йе мӕнӕ Уже сӕм иу дыууӕ урочы уыдис ӕмӕ абон та фыццаг хатт ӕрбацыдысты мах скъоламӕ. Фыццаг дыууӕ урочы сӕм уыдис Алайнаг гимназийы. Ӕмӕ сӕм тынг цымыдис алцыдӕр фӕкасти. Мӕ Жаннӕйӕн афтӕ зӕгъын, ацмӕ ма уал сын экскурси акӕ, цӕмӕй сӕхи бахатой, мӕ нӕ хӕдзары стӕм, нӕхи бынаты стӕм, зӕгъгӕ. Мӕйы фӕстӕ гыццыл мӕнӕ куы рсабыр сты, зӕгъгӕ, уӕд дзӕбӕх дзургӕ дӕр дзӕбӕх кодтой, ноджы уже цыдӕртӕ дӕр зонынц, дун-дуне зонынц, мӕ ма ноджы цалдӕр ныхасы дӕр тынг дзӕбӕх райстой уыцы. Ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕ чи сты, ома хорз зонынц ирон ӕвзаг, ӕви нырма дзы ахӕмтӕ дӕр ис, ме фыццаг хатт чи райдыдта нырма ахуыр кӕнын? Ахуыр кӕнынц цасдӕр алайнаг гимназийы ахуыр кӕнынц, зонынц ӕвзаг. Ӕвзаг зонынц, фӕлӕ сӕ мӕнӕ космонавтикӕ ӕмӕ астрономийы терминтӕ нӕ зонынц. Уыдон сын мах амондзыстӕм. Мӕ кӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхимӕ дӕр цымыдис кӕсы, ам куыд, куыд рӕздзӕн уыцы проект, уымӕ, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ дзӕбӕх рауайа. Ерманы куыд у йӕ цыд, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ дзӕбӕх рауайа. Мӕ цӕстытыл ауади, гъер зӕгъӕм, цавӕрдӕр скъоладзау бацӕттӕ кодта, мӕнӕ реферат кӕй хонсмӕ ирон ӕвзагыл, усир куыдзӕн ноджы ма дзы куы уа уыцы терминтӕ дӕр. Стӕй уыйадыл мӕ зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыди дун-дуне, зӕгъгӕ, кӕй схуыдтат. Куыд зонын, афтӕмӕй ма бацӕттӕ кодтат цавӕрдӕр сӕрмагонд тетрад дӕр нӕ сывӕллонӕн. Цӕмӕй сывӕллӕттӕн цымыдисдӕр уа, уый тыххӕй сын тетрӕдтӕ рӕсугъд нывтимӕ фыст дзы ис ирон тетрад, астрономийы тетрад, нывтӕ дзы скодтам. Гыццыл сӕ зӕрдӕ куыд барайа, сывӕллӕттӕн ма тынгдӕр куыд тырной, гыццыл лӕвӕрттӕ сын скодтам ӕмӕ сын ныффыстам фыццӕгтӕ дун-дунейы ма ахӕмтӕ сты, ӕнӕуи дӕр фыццӕгтӕ сты дун-дунейы иронау чи дзуры, загъта мӕ Мӕ уый тыххӕй Уӕдӕ ма Омер, Залинӕ, цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ фӕзынди, ӕрмӕст ацы къорды кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ма ӕндӕр Дзӕуджыхъӕуы космонавтикӕйы скъолайы кой куы кӕнӕм, уӕд? Ногдзинӕдтӕ нӕм бирӕ и. Мӕнӕ та кусӕм, кусӕм проектыл. Проекттӕ сӕ схонӕм иуылдӕр ахӕмтӕ сты. Районты хъуамӕ байгом кӕнӕм космонавтикӕйы къластӕ. Нӕ министерство нӕ уымӕй Разыйы дзуапп нын дӕттынц, нӕ? Да, о, разыйы дзуапп нын радтой. Мӕ ер мӕнӕ ныхас кодтон уже районтимӕ дӕр се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы мӕ кусдзыстӕм. Уымӕй размӕ дӕр ма куы дзырдтой, нӕ ацы хъуыддагыл, зӕгъгӕ, хъуамӕ фӕзына. Ӕмӕ гъер ныййарджытӕ та цымӕ цавӕр цӕстӕнгас сӕм уыдзӕн, куыд дӕм кӕсы ацы хъуыддагмӕ? Ныййарджытӕн сӕ зӕрдӕмӕ хъуамӕ фӕцӕуа уӕдӕ куыд? Бирӕтӕ афтӕ ныффысдзысты, нӕхи предметтӕ нын фаг не сты, фӕлӕ ма астрономи дӕр, зӕгъгӕ. Нӕ, уый уӕлӕмхасӕн ахуырад у. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, гъер ӕдӕппӕт ацы хабӕрттӕ конкурс цӕуой, уӕд уыдон иу фӕстӕ космонавтикӕйы рӕзтыл куыд фӕзындзысты? Куыд дӕм кӕсы, размӕ ацӕудзӕни гъер мӕнӕ ацы космонавтикӕйы кой куы кӕнӕм, уӕд направление схонӕм? Куыд дӕм кӕсы? Раздӕры хуызӕн, мӕнӕ космосы кой куы кӕнӕм, нӕ раздӕр ын цы кад кодтой, уӕларвон хабӕрттӕ нымӕ афтӕ дарддӕр. Мӕнӕ мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ у тӕккӕ хабар. Раздӕр ын цы кад кодтой, ӕрдӕр уыцы кадмӕ бӕллынц. Ӕмӕ кусынц ууыл дӕр. Мах хицауад дӕр, Уӕрӕсейы хицауад дӕр тынг бирӕ кӕнынц. Мӕ, мӕ зӕрдӕмӕ уый тынг цӕуы, мӕ махӕн дӕр уӕд ӕнцондӕр у кусын. Ахӕм ххуыс нӕм куы уа, уӕд уыцы ххуыс мах ӕнкъарӕм. Ӕмӕ практикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ та куыд архайдзысты сывӕллӕттӕ? Уыдзӕн сын теори, куыд ӕмбарын, афтӕмӕй практикӕ та? Уый дӕр ирон ӕвзагыл уыдзӕн? Ирон ӕвзагыл. Уроктӕ уыдзысты иуылдӕр ирон ӕвзагыл. Уымӕй у йӕ ӕндӕр хуызӕндзинад, нӕ? Мӕйӕр аразгӕ та цы кӕндзысты? Ма иннӕтӕ цы аразынц, иннӕ программӕты проекттӕ араздзысты, макеттӕ араздзысты, научные проекты будут кӕндзысты, будут делать. Программӕ Иннӕтӕн куыд у, адонӕн дӕр афтӕ у, фӕлӕ уыдзӕн ирон ӕвзагыл, ӕндӕр дзы ницы. Уӕдӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыстӕм райсоммӕ, ӕнӕмӕнгӕй, уӕдӕ мах дӕр куыннӕ саккаг кӕндзыстӕм нӕ телеуынынады кусджытӕ дӕр. Тынг уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм сымахмӕ. Уӕдӕ мах дӕр афтӕ куы уыдаид, цӕмӕй уымӕй размӕ байгом кодта чъыхъгӕмӕ, ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ кадртӕ федтаиккой, фӕлӕ ницы кӕны, фӕлӕ уыдзысты уал. Ӕмӕ бузныг, абон ӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй мӕм гӕсгӕ нӕ ныхас цымыдисаг рауадис. Бузныг дын. Бузныг сымахӕн дӕр. Нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ, уӕдӕ та дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ иннӕ темӕмӕ, нӕ иннӕ уазӕгмӕ. Цымыдисаг уыдзӕн, мацы фӕут ӕмӕ банхъӕлмӕ кӕсут. Уӕдӕ та мах нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Ӕрӕджы Стамбулы уынгтӕй иуы айзӕлди ирон цагъд ӕмӕ зарӕг. Уыцы рӕстӕг мах дӕр уый, уый куы федтаиккам, фӕлӕ дзы иугӕр ӕвдисӕнтӕ нӕ уыдыстӕм, уӕддӕр дзы базыдтам, уыцы хъуыддаг аразджытӕ чи сты, уыдон дӕр. Развӕлгъау уал нӕ зӕгъдзынӕн, Турчы ирӕтты диаспорӕ Аланы уӕнгтӕ дзы сарӕзтой ирон изӕр. Уырдӕм абалц кодтой нӕ республикӕйы артисттӕ дӕр. Уыди дзы егъау программӕ. Уӕдӕ махӕн ныртӕккӕ нӕ равдыст цымыдисаг уымӕй уыдзӕнис, ӕмӕ нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ нӕ уазӕг ам нӕ студийы нӕй, фӕлӕ нӕм ис комкоммӕ бастдзинады. Уӕдӕ мах ныртӕккӕ ныхас кӕндзыстӕм Турчы ирон диаспорӕйы Аланы сӕргълӕууӕг Садритин, Хъуысаты Садритинимӕ. Кӕд гӕнӕн ис нӕ режиссертӕ? Уынӕм ӕй. Дӕ изӕр хорз, Садритин, хъусыс нӕ? Хъусын. Изӕртӕ хорз цӕуӕн. Хорз дӕ нӕ хъусын? Изӕртӕ хорз цӕуӕн. Дӕ изӕр хорз, Садритин. Уӕдӕ хорз уаид ныртӕккӕ нын куы радзурис, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ ма иу хатт фӕбӕрӕг кодтон, ацыдис Стамбулы ирон изӕр ӕмӕ цавӕр мадзӕлттӕ дзы арӕзт ӕрцыдис, уӕдӕ нӕ республикӕйы дӕр дзы уыдис уазджытӕ, ӕппӕт хабӕрттӕ ма ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн раргом кӕн. Хъусыс нӕ, Садритин? О, хъусын дӕм. Радзур ма нын дӕ хорзӕхӕй, раргом ма нын кӕ ӕппӕт хабӕрттӕ. Хъусӕм дӕм. Дыууӕ бон раздӕр, хуыцаубоны, Осет культуры бон, зӕгъгӕ, бон сарӕзтам. Нӕхи ансамблы кафджытӕ уыди, нӕхи хӕринӕгтӕ фыдджын ресторанты сцӕттӕ кодта уӕлибӕхтӕ, чъиритӕ, хъӕбынтӕ, ирон тых дӕр. Ӕмӕ фарсӕдӕ фылдӕр уазджытӕ нын уыди ирӕттӕ, кӕсгӕттӕй дӕр бирӕ чидӕртӕ сӕ ӕхсӕнадты сӕргълӕууӕгтӕн дӕр. Мӕ дзӕбӕх иу бон аивгъуыйын кодтам, мӕнӕ мӕ фарсмӕ ӕрбады Габиаты Светӕ ӕмӕ Лейлайы чи нӕ зоны, Бегаты Лейлайы Ирыстоны ахӕм бирӕ нӕй, ӕхсӕнады дӕр иу комитеты кусы, архайӕм. Афтӕ дзӕбӕх иу бон аивгъуыйын кодтам, алы цыппӕрдӕр хорз ауади, алчи дӕр уӕдӕ хъӕлдзӕгӕй йӕ хӕдзармӕ ацыди, уымӕн ӕмӕ стыр горӕт у ӕмӕ адӕм кӕрӕдзийы мысынц. Ӕмӕ дзы махӕй та чи бацархайдта Садритин раргом ма нын сӕ кӕ. Куыд зон, куыд ӕй федтон, афтӕмӕй дӕ фарсмӕ нӕ республикӕйы зындгонд зарӕггӕнӕг цыма бады, афтӕ мӕм фӕкасти, нӕ? Бетӕ мӕ фарсмӕ бады Уазилонӕй Лейлӕ дӕр. Ма ма ныр радзур Садритино. Дӕ изӕр хорз. Радзур ма нын Садритино, дӕ читӕ ма дзы уыди нӕ республикӕйы дӕр? Эдет Азӕмӕт абонӕй закон фӕкодтам Ирыстонмӕ, ныр бахӕццӕ уырдӕм. Азӕмӕт ӕмӕ Светӕ не уазӕг уыдысты нӕ фыдӕлты бӕстӕй. Уымӕ ӕндӕр нӕхи ансамбль, мӕ бон куыд загътон, ай афтӕ иу равдыст сарӕзтам фыццаг заманы цардӕй, афтӕ 100 азы раздӕры цардӕй къамтӕ, ӕмӕ уыдон дӕр адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мах нӕ хӕринӕгтӕ сцӕттӕ кодтам, ӕмӕ уый адӕмӕн афтӕ загътам, ӕфсады ниас, гуыбын ӕфсады ниас нӕ, фӕлӕ йӕ адӕм фендзысты сӕ фӕлӕ Лейла уыйас бирӕ сцӕттӕ кодтам, адӕм сӕ гуыбын бафсӕстой ирон уӕлибӕхтӕ, чъиритӕ, фыдджын куы федтой, уӕд сӕ гуыбын бафсӕстой ӕмӕ сӕ хӕдзармӕ афтӕ не аздысты. Алы фӕтӕр тынг дзӕбӕх Иу та Бетамы Лейла дӕр куы радзурой, уӕд мӕнӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕни, уыдонӕн дӕр зӕгъинаг истытӕ ис. Ӕмӕ уыимӕ уӕхӕдӕг дӕр тынг егъау программӕ куыд зонын, афтӕмӕй бацӕттӕ кодтат. Ӕмӕ Германы ӕрмӕст культурон, ома адӕм сӕхи ирхӕфстой ӕмбарӕмӕй, фӕлӕ дзы уӕддӕр цы пайда сты Германы ахӕм проекттӕ куы аразӕм, уӕд ахӕм бӕрӕгбӕттӕ, уыдон цы пайда сты адӕмӕн, уӕлдайдӕр та Турчы цӕрӕг ирӕттӕн? Пайда сты, зӕгъгӕ, нӕ культурӕ, не взагы, не гъдауы ма ферох кӕнӕм, зӕгъгӕ, архайӕм. Уый бӕрӕгбон вӕййы, ӕвзагы клуб вӕййы. Цы зонын, алыхуызон едыл архайӕм, иу пайда цы хъахъхъӕнӕм, не взагы нӕ рох кӕнӕм, кӕрӕдзийыл сӕмбӕлӕм, фӕныхас кӕнӕм. Ууыл архайӕм, ӕндӕр ницы афтӕ диссагы пайда нӕу, фӕлӕ Истанбул стыр горӕт у ӕмӕ кӕрӕдзи ӕрымысынц адӕм, мыггагы бонтӕ саразӕм. Цы бирӕ куыстыты архайӕм, иу нӕ хъуыды нӕм ис, уый та йӕ не взаг, не гъдау, нӕ ирондзинад ма ферох кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕдӕ Садретин дӕ фарсмӕ цы адӕм бадынц, уыдонмӕ кӕд мыййаг исты зӕгъинаг ис, уӕд ма сын уыдонӕн дӕр уыцы бар ратт. Цӕуыннӕ? Уырдыгӕй хъусдзынӕ. Зӕгъони бамбарын. Дӕ изӕр хорз. Хорз мӕ хъусут? Хъусӕм, хъусӕм, дзургӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, Турчы бӕсты кӕй дӕн абон, ӕз дӕр, Азӕмӕт дӕр. Диссаджы ирон дзӕбӕх фӕсивӕдимӕ базонгӕ стӕм. Мӕнӕ абон дӕр ахӕм рӕсугъд фембӕлд сарӕзтой Садриддин, Лейла, ирон фӕсивӕд ӕрбамбырд кодтой, цӕмӕй, дам, иумӕ аныхас кӕнат, цӕмӕй ирон ӕгъдау, ирон культурӕ, ирон аивад хуыздӕр бамбарой. Уый тыххӕй нын мӕнӕ ӕртӕккӕ ацы бынаты дӕр ис ахӕм фембӕлд. Бузныг зӕгъын Садриддинӕн, Лейлӕйӕн, тынг архайынц, цӕмӕй нӕ ирон культурӕ сӕфт ма уа, цӕмӕй ирон кӕстӕртӕ ӕвзаг ахуыр кӕной ӕмӕ дарддӕр хӕссой уыцы уыцы ӕвзаг, цӕмӕй рох ма кӕной ӕмӕ дарддӕрӕй куыд фӕзӕгъынц, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ куыд цӕуа не взаг, тынг ыл архайынц иу ныхасӕй. Уӕдӕ цы культурон программӕ сын бацӕттӕ кодтат, уый та Турчы ирӕттӕ куыд райстой, сӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыди, уый дӕр ма нын радзур. Концерт мӕнӕ махмӕ куыд вӕййы концерт, гыццыл ӕндӕрхуызон уыди. Садриддины бафӕндыд, цӕмӕй сценӕйыл уа ӕрмӕстдӕр фӕндыр ӕмӕ хъӕлӕс. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый дзӕбӕх хъуыды уыдис. Азӕмӕт цагъта, ӕз зарыдтӕн. Залы чи бадти, уыдон се ппӕт дӕр тынг зӕрдиагӕй хъуыстой. Уӕдӕ концерт куы фӕци, уӕд бирӕ бузныджы ныхӕстӕ райстам. Уый дӕр бирӕ аргъ у, загътой, диссаджы концерт рауад. Мӕ мах дӕр ӕндӕр цы хъӕуы, ӕгайтдӕр ма сӕ зӕрдӕмӕ бацыдис. Бузныг дын, Светлана. Уӕдӕ кӕд ма Садритиммӕ исты зӕгъинаг ис, уӕд ын ныхасы бар раттӕм? Лейламӕ дӕр раттӕм. Кӕд ӕй фӕнды цӕуын, аныхас кӕндзыстӕм уыимӕ дӕр. Дӕ изӕр хорз, Лейла. Уӕдӕ ма нын ды дӕр, ӕвӕццӕгӕн, раргом кӕ де нкъарӕнтӕ. Махӕн хаттӕй-хатт пандемийы раз алы аз дӕр иу фестивальтӕ арӕзтам ӕмӕ нӕхицӕй цас нӕ бон уыйас кӕй сарӕзтам, фӕлӕ фылдӕр та Ирыстонӕй пайда кӕнӕм ацы культурон хабӕртты. Ӕнӕ Ирыстонӕй махӕн дӕр культуры размӕ хӕссын нӕ бон нӕ уыдзӕнис ӕмӕ нӕм куы рбацӕуынц аивадон цӕуӕт, махӕн нӕхи бӕрӕгбонӕй уӕлдайдӕр ма нын бӕрӕгбон вӕййы. Ӕмӕ алы минут дӕр иумӕ куыд рӕстӕг ауайын кӕнӕм, зӕгъгӕ, ууыл архайӕм. Абон дӕр фӕсивӕд иумӕ стӕм. Фӕсивӕд дӕр ирон адӕмыл сахуыр уӕм, Ирыстоны адӕмыл, ирон ӕвзагыл фылдӕр, зӕгъгӕ. Мӕн дзӕбӕх уыди, тынг зӕрдиаг-иу бӕрӕгбон аивгъуыдтам. Адӕмы зӕрдӕтыл тынг фӕцыдис, афтӕ зӕрдиагӕй. Кӕд профессионал не стӕм, уӕддӕр мах ирӕттӕ афтӕ зонынц хӕлар зӕрдӕимӕ аразын алцы хабар дӕр бӕлвырдӕй мӕ алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдис нӕ уазӕг Светӕ ӕмӕ Азамӕт диссаг нӕ цӕстытӕ срухс кодтой. Нӕхи ансамбль Барс, уыдон дӕр нын тынг дзӕбӕх уыдысты. Хуыцау зӕгъы, иннӕ азты фылдӕрӕй-фылдӕр ӕмбырдтӕ уӕнт иумӕйагӕй. Бузныг дын, дӕхимӕ нын иу хатт бацамон, цӕмӕй дӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр хуыздӕр базоной, стӕй нын ӕй, зӕгъ, мӕнмӕ гӕсгӕ аразджытӕй иу дӕ, нӕ? О, ӕз дӕр ӕхсӕнады кусджытӕй дӕн. Нӕ сӕрлӕууӕг Садреттин Хъуысаты Садреттин ӕмӕ авдӕй стӕм нымадӕй нӕ Садреттин авдӕй чи мӕ цы хауы, уыцы хабӕрттӕ аразӕм, цас нӕ бон у, уыйас. Мӕ ӕз Ӕлбегаты чызг дӕн. Мах ам нӕхи Ӕлбегтӕ хонӕм, фӕлӕ Ирыстоны се ппӕт дӕр Ӕлбегаты фыст ӕрцыдысты. Хуссар Ирыстоны паспорт мын ис. Мӕхи Ирыстонӕй нымайын, уый уымӕй тынг сӕрыстыр дӕн. Бирӕ мысын, уарзӕм. Мӕ ацы бӕрӕгбӕттӕ махӕн фӕндаг вӕййынц, культуры фӕндаг Ирыстонмӕ, уый ӕхсызгон стӕм. Уыдон тынг ӕхсызгон уыдис нӕ фембӕлд, стыр бузныг уын, уӕ рӕстӕгӕй нын кӕй рахай кодтат, мӕ нын программӕйы тыххӕй дӕр кӕй радзырдтат, ӕмӕ уын стыр бузныг ӕмӕ дзӕбӕх ут. Бузныг, стыр бузныг. Хӕрзизӕртӕ. Уыдон уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ нырӕй бамбӕрстам, Турчы ахӕм диссаджы бӕрӕгбон арӕзт кӕй ӕрцыди, уый. Фӕлӕ ма куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ режиссертӕм дӕр ма ис цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕ ӕмӕ хорз уаид, куы уын сӕ равдисиккой, уӕд. Сты къамтӕ ӕмӕ сӕ уӕртӕ уынут. Бахатыр кӕнут нӕ режиссертӕ, уыцы къамтӕ нын нӕ равдыстат, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ нын ӕвдисынц къамтӕ, Турчы цӕрӕг ирӕтты цы бӕрӕгбон ӕрцыди, уый. Мӕ уал сӕм бакӕсут, фӕлӕ цалынмӕ уыдон ӕвдисынц, уӕдмӕ уал уын зӕгъдзынӕн ӕз уый дӕр ма, ӕмӕ Мӕскуыйы та арӕзт ӕрцыдис ирон уӕлибӕхы бон, зӕгъгӕ. Уыцы бӕрӕгбон та арӕзт ӕрцыдис сентябры дыууын фарӕстӕм боны базарадон-экономикон минӕварады ӕххуысӕй ӕмӕ ацы бӕрӕгбон та фӕзындис Джыккайты Дианӕйы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Куыд нын радзырдтой сӕхӕдӕг, афтӕмӕй тынг бакуыстой ацы бӕрӕгбоныл ӕмӕ уӕдӕ куыд загътай, афтӕмӕй та ма нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ ӕххӕстбарджын минӕвар Игорь Барсков ацы хорз хабарыл сразы сты ӕмӕ йӕ уыйадыл скодтой. Бӕрӕгбоны нысан уыд, куыд нын бамбарын кодтой, афтӕмӕй аразджытӕ Уӕрӕсейы Федерациимӕ ма фӕсарӕйнаг бӕстӕты цӕрджыты базонгӕ кӕнын ирон адӕмы истори ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ. Ныртӕккӕ уӕ экрантыл цы чызджы уынут, уыдон та сты фыццӕгӕм факультеты студенттӕ. Уыдон дӕр сты, Мӕскуыйы цы ирӕттӕ цӕрынц, уыдонӕй. Уыцы чызджытӕй цалдӕр, ӕртӕ сӕ ныртӕккӕ фендзыстут уӕхӕдӕг. Уымӕй уӕлдай ма ацы бӕрӕгбоны бӕрӕгбонӕй уӕлдай ма бацӕттӕ кодтой дыууын цыппӕрӕм сентябры та ма бацӕттӕ кодтой Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдон минӕварады ӕрвылазон фембӕлд фыццаг курсы студенттимӕ сарӕзтой егъау программӕ. Уыдон дӕр иу ныхасӕй тынг бацӕттӕ кодтой ацы бӕрӕгбонмӕ дӕр. Фӕсивӕды уынгтӕй алчидӕр радзырдта йӕхи, йӕ архайды ӕмӕ йӕ уӕлӕмхас хиирхӕфсӕны мадзӕлтты тыххӕй кӕрӕдзимӕ фӕныхӕстӕ кодтой, цавӕлдӕр фӕлтӕрддзинад дӕр райстой. Куыд ма нын бамбарын кодтой, афтӕмӕй ӕрвылаз Мӕскуыйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты сӕ ахуыр райдайынц 2000 студентӕй фылдӕр, уыдон куыд Цӕгат Ирыстонӕй, афтӕ Хуссар Ирыстонӕй дӕр ма. Куыд ма нын загътой, афтӕмӕй сӕ фӕнд у, цӕмӕй нӕ чысыл райгуырӕн зӕххӕй дард цы фӕсивӕд ис, уыдон гыццыл ӕнгомдӕр фӕуой, ӕвдисынц сӕ фыдыбӕстӕ, сӕ адӕмы ӕндӕр ӕндӕр ӕгъдӕуттӕ, мадзӕлттӕ, цӕмӕй сӕ, зӕгъӕм, Мӕскуыйы цы уырыссаг студенттӕ ахуыр кӕнынц, уыдон сӕ гыццыл хуыздӕр базоной. Уӕдӕ ма дзы уынут ӕмӕ нӕ уӕхӕдӕг дӕр сарӕзтой ма дзы концертон программӕ дӕр, хонгӕ кафт, дунеон изӕр Мӕскуы дунейы адӕмты ритмты, зӕгъгӕ, ахӕм программӕ дӕр ма йӕ схуыдтой. Уӕдӕ ацы равдысты ӕмӕ концертон программӕйы фӕрцы ма бирӕтӕ райстой грамотӕтӕ ӕмӕ бузныджы лӕвӕрттӕ дӕр. Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕмӕ ма сфӕлдыстадон изӕры сӕ дӕсныйад равдыстой Астӕуккаг Уӕрӕсе, Буряти, Башкири, Дагестан, Сомих, Азербайджан, Узбекистан, Таджикистан, Инди, Серби, Африкӕйы хуыздӕр коллективтӕ. Уӕдӕ ацы мадзал тынг рӕсугъд уыди ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъӕм нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ. Ныртӕккӕ уӕхӕдӕг уынут, тынг бакуыстой ӕрыгон адӕм ӕмӕ бӕргӕ сӕ фӕндыдис, цӕмӕй уын мах дӕр ацы ӕрмӕг равдисӕм звукимӕ, уымӕн ӕмӕ тынг рӕсугъд дзырдтой, фӕлӕ цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ гыццыл техникон къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр нӕм фӕзынди. Уӕдӕ куыд уынут, афтӕмӕй нӕ равдыст тынг цымыдисаг рауадис. Турчы цӕрӕг ирӕттимӕ дӕр аныхас кодтам. Уӕдӕ уыйадыл Мӕскуыйы цы ӕрыгон студенттӕ ахуыр кӕнынц, уыдонимӕ дӕр ӕмӕ сын стыр бузныг алкӕмӕн дӕр. Ӕмӕ уын хъусын кӕнын, махӕн равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ. Бузныг иу хатт ма абон махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.